Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, PNP nasa pagsusog kan mga aktibidad kang daragang nako ang gadan sa Ocampo, Camarines Sur. Kasuray Kudos, higot na nakantabay sa advisory kang National Grid Corporation of the Philippines. Tubig kang Metro Naga Water District hali sa Bukid Isarog, mayo pa sa critical level. Duang aldaw na College of Teachers Education ngunya na taon, naging matrayumpo sa Naga College Foundation. Dios marhay na banggi. Ako si Antoinette Eduardo, ang sa indung tagapagatud Bareta. Nag-anunsyo ang National Grid Corporation of the Philippines na yaon sa Yellow Alert ang bilog na Luzon Grid o nagninipis ang supply kan kuryente na pinagdidistribuer kan electric cooperative. Huli ka ini todo bantay ang kaso rekodos sa epekto kaini sa saindang serbisyo sa mga miyembros konsumidores. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Para maimpormaran kang Camarines Sur 2 Electric Cooperative ang sa mga miyembros konsumidores kung hahagupon ang sa lugar sa panahon na magpasunod din manual load dropping ang National Grid Corporation of the Philippines perming nakaantabay ang tagapagtaram na si Rener Bukay sa anunsyo kang NGCP. Inihuli kan pagbandera ng Yellow Alert hasta Red Alert sa Luzon Grid. Nangangahulugan ini kang pagnipis kan supply kang kuryente ngunya nagrabe ang init kang panahon na namamatean. Nagpaluwas po ang NGCP ning advisory manunungod po duman sa Yellow and Red Alert. Ang gigibuhon po kan sa tuyang kooperatiba, syempre i-alerto ta si mga power substation na kung saan may mga naka-duty man po kitang mga engineers po dyan, na kung saan kung magsabi po ang NGCP na apektado itong samuyang power substation, automatic pong mapaluwas kami ng information na itong mga under ka itong power substation na mawawaraan ng supply ng kuryente. Idinagdag pa ni Mr. Bukay na pagpatak ng alas 10 nin aga, digdi na sinda, nagbabantay kang ipapaluas kang NGCP na advisory. Mga alas 10 ning aga, yaw na po dyan mapaluwas si NGCP ning power situation outlook sa indang website and sa indang Facebook page. Connected po kayan sa national na opisina ninda. Kaya mangyayari po kayan kung magpaluwas sinda na manipis ang supply, ilalaog naman po kita kayo sa Yellow Alert. Kung talagang kadikito ng maray si supply sa Luzon Grid, pwede kitang ilaog giraray sa Red Alert po. Huli kan estado sa supply ng kuryente sa bilog na Luzon, hagad kang Camarines Sur 2 Electric Cooperative sa ng mga members konsumidores magtipid sa konsumo sa kuryente. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, dakulang tabang na mabawasan ang konsumo sa kuryente kan sarong lugar, arog kan syudad ni Naga. Kun an mga darakulang mall an mapaandar kan sa indang mga generator set sa laog nin sarong oras kan sa indang mall operation. Susog ki Rener Bukay, tagapagtaram kan kaso Rekodos, an kokonsumuho na kuryente kan mga darakulang mall, an pwedeng makonsumo kan sarong lugar urug nangunyan na nagninipis ang supply hali sa mga planta. Pagabot man po duman sa mga commercial, may mga oras po siguro para sa partikan sa tuyang kooperatiba, may ibabalita po yan sa magiging meeting sa management and board na itong mga malls, si mga industrial sa commercial, during peak load hour baka pwedeng magpaandar mo na sinda ng mga generator. Kabali po yan duman sa programa ay pinapangapudan kang Department of Energy na mag-shift mo na sinda duman sa generator instead po na magkuha sa tuyang kooperatiba ning supply ng kuryente. Sa iba pang Bareta, tubig na hali sa Bukid Isarog pasiring sa linya kang Metro Naga Water District nagbawas na. Alagad mayo pa man subuot sa critical level. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Daipa nag-aabot sa critical level ang tubig sa spring sa Bukid Isarog na pinagkukuanan ng tubig inomon ka mga konsumidoras kang Metro Naga Water District. Ini ang naging paglilinaw ni Mr. Chapi de la Cruz, ang tagapagtaram kang MNWD. Alagad kinumpirmar kay ni ang luway-luway na pagbawas kang tubig hali sa Bukid Isarog. Ipinahilimang kay ni ang pagkaalang kang binabagsakan kang sobrang tubig hali sa reservoir kang MNWD na mayo na ning tubig na natitipon. Na may hiling dudigdi kung gaano kaalang ang samuyang spring, ang samuyang itong dating piguhulugan ka mga overflow. So si ano yan, rumangrap yan? Ano yan? Iyan po, swimming pool po yan. So, sobrado ng maray na tubig na dahil na nailalaog sa linya, digdi po nahuhulog yan. Ano po? So, may mga kababayan kita digdi na minsan pag tag-init talaga, nakasiming-siming man sila dyan. Yeah, pero dahil po kung magano, dahil po naglalaog sa system. Ano po? So, nag-overflow yan. Yun po ang anayan. Ang rumangrap po, ininaman ang sitwasyon. Kaya sa indang swimming pool duman. So, alang na po siya. Pero dahil pa siya nasa critical. O tronggo po, dahil pa siya nasa critical level. Hulit na nagbawas ang tubig hali sa Bukid Isarog, kinaipuhan man kang MNWD na palawigon ang operation kang sa indang mga pumping station na nagresulta sa pagkakaraot kang piranindang pump na yuman ang pinagsisibutan na mahirahay. Ang makusog na bulos kang uran, ang mapabaguman subot kang supply kang tubig kang MNWD. Iyo po, takadto po kaya sir, ang pagtataw kayo sa itong tubig is 30%. Kang entire production kang water district. Kung yan po, 25% na lang. Yeah. So, ang kay Puanta is, dahil man kita naghahagay itong makusog na bagyo, uran lang. Uran. Hopefully, siguro by June, according sa pag-asa, by June, mahirana ang sa tuyang klima. Naglalaw mang manahimento kang MNWD na mayo naman magkakaaberya sa sada mga pumping station urog nangunya na grabe pa ang init kang panahon. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, apwera kan mga pumping stations kan MNWD na dapat yaon sa marhay na kondisyon ang tamang pagmanihar subuot kan watershed anda kulang tabang para padagos na magkaigwanin maiinom na tubig hali sa Bukid Isarog. Ang 673 hectares na watershed area kan MNWD ang namamanihar nin tultul siring kan pagtanom nin bagong seedlings nin puunin kahoy. Importansya po kay niyo ang pagtaw sa to ning inumo na tubig. Pandua po malikayanta ang kaarog kaniyong climate change, ang kainitan. Ano po? So protektahan ta po ang sa tuyang mga kakahuyan. Ini po ang sabi nga ni kayan ang kahoy buhay kan tawo. Padagos sa mga bareta, pinag-welcome naman kan mga opisyales kan Department of Health Bicol ang bagong Regional Director kan DOH Bicol na si Dr. Rodolfo Antonio Albornoz matapos ang pagretiro sa serbisyo ni Undersecretary of Health as in DOH Bicol Concurrent Regional Director Dr. Nestor Santiago Jr. Si Director Albornoz, ang dating Assistant Regional Director kan DOH duman sa Ilocos Region. Ante siyang pinagnombrahan na maging pamayo kan DOH Bicol ni Secretary Teodoro Herbosa. Sa pagbabalikan newsbreak, mga aktibidad kan daragang nakuanggadan sa Ocampo Camarines Sur, binabalikan kan mga investigador. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mayong nai-record na anuman na insidente ang PNP Camarines Sur sa nagtapos na transport strike na daiman subuot na matean sa probinsya. Ini ang naging assessment ni Police Major Maria Victoria Abalaing, tagapagtaram kan Camarines Sur Police Provincial Office. Susog sa opisyal, naging normal ang bulos kan trapiko sa bilog na panahon na pinagigibo ang transport strike sa Metro Manila as in iba pang probinsya sa nasyon. For Camarines Sur, generally peaceful po tayo and wala naman pong mga incidenteng reported sa atin na anything na alarming. So maganda naman po yung naging result nung 2 days na yon na transport strike, sir. Sa police report,
Mga nakaulay nin personal, nakaulay sa paagi nin social media asin nakahiling. Ini ang mga pinagdudumanan kan Ocampo PNP para makatabang na maresolbaran ang pagkagadan kan 18 anyos na daraga na taga-syudad nin Iriga. Alagad nakuhaan bangkay sa may ugob Ocampo Camarines Sur, kasuudma. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa taho kang pinagkukondisir investigasyon kan Ocampo PNP sa pagkakadiscover sa bangkay kang 18 anyos na si Danica Pahate, residente kang Barangay San Ramon, Siyudad kan Iriga. Nakakonsentar ngunyan ang PNP sa backtracking o pagsusog sa mga naging aktibidad kan biktima antes mangyari ang insidente. Mga posibleng CCTV camera na yaon sa lugar, nakabali sa pinagbabalikan ngunyan kan PNP. As of now po, backtracking po yung ating mga investigators regarding po dyan, particularly sa mga CCTVs. Medyo mahirap din makakuha nga po kasi yung lugar din po. But then, humihingi po sila ng tulong sa mga residente na meron mga CCTVs doon para makapagbigay din po ng additional information na malaman natin kung saan ba talaga nanggaling yung victim prior ng insidente na natagpuan siya doon sa lugar na yun. Sa presente, nakapagkondisir naman ng forensic examination ang forensic unit kang Camarines Sur sa bangkay kan biktima kung saan may sarong simana subuot ang halaton bago mailuwas ang resulta. Digdi man madideterminaran ang pinakakausa kan pagkagadan kang biktima asin kung posibleng pinaglugusan ini. Still, kailangan po natin yung result para malaman kung ano talaga yung naging cause of death niya. Sa ngunya, nakaburo lang sa saidang residensya sa siyudad kan Iriga ang bangkay kan biktima. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang police report, 0.385 grams nin subuot shabu na nagkakantidad 2,618 pesos ang nakumpiskar ki alias Jason. 31 anyos, laborer asin residente kang Zone 4, Marangay May Anaw, Tigawon, Camarines Sur. Matapos ang anti-illegal drug buy-bust operation kasubanggi. Ang sospek ang kabali sa listahan kan mga street individual na imbuelto sa illegal na droga. Nasa kustodiya ngunyan kan Tigawon PNP ang nasabing sospek. Sa iba pang bareta, duwang aldaw na College of Teachers Education ngunya na taon naging matrayumpo. Huli kan pagpartisipar din aktibo kan mga estudyante. Ang detalye sa report ni campus correspondent Ja Maika Angeles. Divergent of Factions. Iyan ang naging titulo kan Seated Day 2024 asin sa laog kandong aldaw, mahigpit ang naging hampangan kan mga estudyante kang NCF College of Teacher Education sa lado kan academic, mga non-academic competitions. Saro sa mga highlights and first National Teacher Education Quiz Bee 2024 sa pangingenot kan Carl E. Balita Review Center kung saan aabuton sa 165 NCF education students ang nagpartisipar. Pinangadji alagad daiman luwas na nag-asa kan kapangganahan ang pinagbistong first placer sa nasabing quiz bee na si Keno Lian. Kaugmahan as in fulfillment man ang namatian kan second placer na si Luis Magdalene Ferdanzo. Being a winner is already a good thing that happened to me. So more so, the benefit winning in the competition is a great help for me and for my family. It will really help me for sure to enhance my knowledge base, and it will help me be more competent in my field of expertise. Susog kay Mr. John Neil Cabalquinto, ang chairperson kan event na ini, full scholarship para sa indang licensure examination for teachers ang marereceive kan mga nanggana hali mismo sa Carl E. Balita Review Center. The main objective of this event or the quiz bee conducted by Dr. Carl E. Balita Review Center, of course, is to develop a globally competent teachers in the futures, and especially to prepare our students for their upcoming licensure examination for teachers in the future. First, we would like to extend our heartfelt gratitude to Dr. Carl E. Balita Review Center for conducting this quiz bee, because through this quiz bee, we identify kung ano pa yung weakness and strengths ng aming mga students, especially sa Gen Ed, Prof Ed, and sa majorship, sa aming mga estudyante, sa aming departamento. Sa ibong kan mga kompetisyon, nangibabaw man ang kaugmahan asin pagkasararo na iman ang pinakang obheto kanasabing event. Ini si Ja Maika Angeles para sa One Media TV48 Naga, Newsbreak. Asin yan ang mga baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs.
Dai malingaw na i-follow ang Samuyang official Facebook fan page. Asin i-hit ang subscribe button sa Samuyang official YouTube channel. One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo, asin ini ang One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.